Jadi mulai ate ma dituatah mulai ate nam dipertikeno diulaun las niroha dihabu bonani hasutun nami di sondro dohami siap bunguan raja bajaitan nadong di Kabupaten Karawang takas ma itu tu di kokodo jojo muna di rohami menggohi las niroha muna jadi di son adong do upat tangan nami nautik sosadia naboi upat tangan nami sian seluhut na peparan di Raja Bajaitan narong di Kabupaten Karawangon asa di na tua-tua siti timen na sikopa hodong beles di rumah molotuk pesongonon na boy hupatupa hami songoni nang di haroronami na pada foto kamu bunani hazutan di watama yanggo na manggohi pasu-pasuna jadi dihamu par musik nami. Jadi dia mau bermusik nami, lanang Roma kami pasahaton, pengerupian nami tubuhan ini azutun, baik kamu maju, nahu bertusiam. Gak memang.
Cik. Satabi madihawa mang